Veliki selam i pozdrav, dragi moji gledatelji. To je moje mjesto ovdje. I evo ima Vaša. Počeo je. Bude 5 dana. Pa evo da snimim koje kolce. Nisam bio juče, prvi dan. Bio sam na putu. Kako je? Ima li svijeta? Aha. I... Pa evo idem da malo da snimim. Ostanite uz nas, pratite nas. Živi i zdravi bili. Gdje si?
ljubavi, lakše se bilo bi. Da ima ljubavi, da ima ljubavi, ne bi ni čekali. Da ima ljubavi, na sve bi pristao i nju bih izdao. Da ljubavi tu ima i malo. Da ima ljubavi, lakše se bilo bi. Da ima ljubavi, da ima ljubavi, ne bi ni čekali. Da ima ljubavi, na sve bi pristao i nju bih izdao. Da ljubavi tu ima i malo. Tako idemo, važni smo. Ovom ti porukom istinu kažem, nisi za mene i što da te lažem. Da si po drugima, da cilju svome, još uvek najbolja ti si u tome. A meni druga je sve. Ona mi je vazduh i voda, lepota što krasi te. Prolazna je kao i voda. Da ima ljubavi, lakše sve bilo bi. Da ima ljubavi, da ima ljubavi, ne bi ni čekali. Da ima ljubavi, da sve bi pristao i nju bih izdao. Da ljubavi tu ima i malo. Da ima ljubavi, lakše sve bilo bi. Da ima ljubavi, da ima ljubavi, ne bi ni čekali. Da ima ljubavi, ja sve bi pristao i nju bih izdao. Da ljubavi tu ima i malo. Bez prave ljubavi živim bez tebe kao kraj, kome su krunu ukrali. Lažem sebe da te ne volim, moja si ljubav velika, a to što sam te prvi imao jedina je utika. Lažem sebe da te ne volim, moja si ljubav. Jedina je uteka, jedina je uteka. Tražimo sve koje, a me do jutra utrši. Hoće biti ovo, neka vašala. Evo s nama je ovdje Tornado, kralj, kolac, legenda, svaka čast. Kako se osjećaš ovdje, jel dobro? Odlično, prelijepo. Malo sam se osvojio, ali dobro. Ko momak si? Tako i treba. Tako i treba. Bravo kola. Jest. Da si mi živ za, pa ćemo se čuti. Ode malo do šatora dole, pa ćemo. Kako je, mladiću? Jesi mi dobro? Šta se radi? Evo malo noći, ovdje na sjelu. Dobro zdravlje, sve. Neka mašala. Pratiš tam kanal, gledaš? Samo tebe. Jel ne? Bio sam gore u komšiluku ti bio. Ja vidio sam. Ja sam dol na pijacu u Žvincama rekao da samo tebe pratim pa me zovu telefonom, rekao stojim opet i dalje na stolu. Šta kažu? A ima i drugi, rekao, samo im preletim povrst.
Jesi gore u Torabu, jesi? Hoće da snimimo jednu priču, da dođem gore malo, jednu pozitivu da napravimo. Trebala bi mi jedna priča, moram se s tobom dogovoriti. Ajde, može. Ok, ajde, pa ćemo se čuti ako bude. Za sve goste. Šahbaza za sve dahiće, za sve goste, za sve vas, ode šahbaza znači. Djeda Midhata, za dvije unuke, naravno, za sve goste, za sve cijenine prisutne. Ode djeda Midhata za njegove ljepotice, njegove unuke, za sam narod ovdje u Đurđeviku specijalno. Šulo po šulo, dušman imaju zašto rade puno, sve dole po dolo, šulo po šulo, dušman imaju zašto rade puno. Ljepotice za unuča, za sve cijenjene goste, za sam narod čitav Doljaru, ode djeda Midhata, posebno za njegove unuke. Baš me briga za imani, gdje neko mora da zaradi, a neko napuši. Baš me briga za imani, gdje neko mora da zaradi, a neko napuši.
sve dolo po dolo, sve šumu po šumu, dušman imaju naše rame puno, sve dolo po dolo, šumu po šumu, dušman imaju naše rame puno. Sve šumu po šumu, dušman imaju glasno rame puno. Sve dolo po dolo, sve šumu po šumu, dušman imaju glasno rame puno. Ode djeda Vidhata, za njegove dvije unuke, za unučad, za sam narod, za sve ciljene moste, za sve prisutne, za čitav dunjalu vode hoću. Biću isti onaj kao kad sam meni došao, i kad bude lako voda da po svijetu pošao. Biću isti onaj kao kad sam meni došao, sve dolu po dolu, sve šumu po šumu, dušman imaju našu dalje puno. Sve dolu po dolu, sve šumu po šumu, dušman imaju našu dalje puno. Svijet pasjaju, svijet pasjaju, cure večeraju, cure večeraju. Svijet hasjaju, svijet pasjaju, cure večeraju, žene večeraju. Još to voli, kroz ubrave ploče, kroz ubrave ploče. Za sve Dubravke i Dubravce, ja, moje osmane, i za Osmana Kamajevca. Roberto, za Rođu Bundu koji je stigao. Gdje je moj Rođu? Vašo salam za mog Rođu Bundu. Najjače preduzeće, najjača firma, plata redovna, Kolonirak Izvoli, Bundić gradnja, najjača gradnja. Od Temena do Šljivena, Luč, Ubravo. Odi da te odmah. Ja, ja.
pokriva zvuče, već redno učen i pokriva zvuče. Sabe conheço, olha, preto só conheço. Ao irmão, sabe